Hello, hello. Phai phijak lang kha norok bai kok sawani tini bo. Haiphano borok phaiya kota bo naisingra norokno sarapsa. Twmani wngya digi kuno samani si haikhe roko roko jakmani sana. Hello. Swba join wng phaikha siliya. Ani yang kuno samani si. Sarini tongtho, hello. Bahai tong? Yang kuno samani spaikha. Bahai tong bai sadi, kaham de tong, ang bo kaham no. Kaham nwngle bahai, ang bo kaham no. Video rok da maliya ba kok sasinai hi ma phaila haka, je paphuru daily daily rok bai kok sai tong sinai hi videos rok da maliya. Hello, mai kwchar, pathama khai tongo. Like khai rwlai di, like. Nono nukya dwgla ha ble. Ang daily se live phaibo, saro ta hai 8ta o phaibo, age phuru khe 9ta rok 10ta rok phaibo, ta bwsa 8ta o phai tongo. Mwnai tamo mui songkha, mui songjaya kho. Sonjoy kaham no, kaham se kok, nirok kaham khe ang bo kaham no. Mai bormani lengjak tongo. Hajira de thang, na nije no de bor. Topon Debbarma Official, hello. Like simi ya thung si khai rwnai. Hambai, hambai khai khe to tei si kaha haya de ba. Welcome, welcome back my new live video. Chini yang masa accident wngwi thwi hamle, nirok di sibai. O, ang bumung rok le siya se do. Aphani Jamatia, Jamatia chwla. Accident wngwi thwimani. Ade sibai lang nirok. Chini jaiti ta, ang chini bosti group o nugo. Belai khe kiri chwng sa wngkha, omo JCB bai se sukrujak kho he. A pura kiri chwng sama. Accident wngwi, bike accident wngwi thwiwi, JCB bai sukrujak kho he. Hai kiri chwng sa se mwtai hai pura phat mwtai rok lengkas ang swnai liya photo se kaham khe. Biyang ni bo sung swnai jiya ang. Bike accident wngo, JCB bai chukrujak hinwi salaibo ta group o swngbai mani, ang khe swngjak ya se. Hai photo rok lai se tong swngo khe bai kirimani se ha bai naijak ya se. Thwi paila ha phuhi ta. Chini yang kila digini wngya. Chini jaiti hinkhe bo jaiti ba kila side o bangkuk kila, kila area o bangkuk hinkhe ba. Tabok nwng tabok daily de live video khai, daily khai tongo. Ang video rok upload khai maliya hinkhe bo live no pha phaima tongla ha, kok rok norok bai sai tong sinai, oro phano connect wngwi tong sinai hi. Ani tei kaisa phone tong khe norokno phunukma khamo, o je thwinai ni photo ta, aro para bumung just borok accident wngmani just rwlai lai hano, borok accident wngwi swnglaimani se. Ang kaham khe swnailiya, hai kiri chwng sajala mani ta se sidi aswk khe wansuk lang khna ta JCB driver o ta majaya khokho. Ani jaga no siring khana, hai kiri chwng sama ang swnairaliya aswk. Hai mwtai rok, omo rok khe kuchuk rok khe no mwtai waisa bokhorok thang hana hinkhe ba. Thwila hangko. bokhorogo chapma langkha na. Tini le bwrwi naithok khe live o phai ha bwle. Age bo, age bo, tini bo hai, age bo hai ya ka. Haba tini khe age phuru khe do ang light ulta khe khaibo. Chini current bulb yani phaibo do, hwnkhe ang khe tabuk khe ang light bulb dige nahajak khe aswk age phuru khe bulb uprok khe aswk khe tei mwnak khe nukjago. Gonda Twisani news de, abono sa Tripura Suari Reang ni de, belai no dukho nangkha omo hai thwimani. Boni ya bo tini se thwi phio masa omo chini omo borok. Gonda Twisano tang nukjak news. Aphuru dino se so tano comment khai se live phai tong phuru Gonda Twisa o hai hai wng tongo hi sao ta. Hwnkhe phai khe nukla ha. Gonda Twisani thwini ba aswk khe kharok susu wngkha. Tamo bo kubui news se khe aswk ma rw tei hwnna bwle Gonda Twisani boni twi news rw, omo, YouTube rw rw hai hwnkhe se police bai romjak tong thwi ha, ama nuk bwle Facebook o kubui de. Nini ukulok ni rignai de mwnai, rignai no. Ang tok sari swi tuku, hwnkhe bo rignai sumani kisi hwnkhe oro lalai rw bo ta. Hwnkhe ai background bo nukjak yang twi ha. Chini borok lai khe ma thwi sibo na, buini bwsa bai mang bwtharjagwi, kar susu khe. Hororo town o tongmani se sikiri swngsa swngsi. Wansa bai thwngjak sok laha. Hororo lamok bai mani chaya wng bai bo. Siring khe nogo tongmani bata chwng bo. Hororo hwnkhe. Bo, chwngno le kom se nuk tong ha, hwnkhe bo wansa rok je palma khaima laha ka. Chwng le mungsa si, chwng le mungsa si khaimani borok bo siwi se tongo khe. Tei pailiya wansa no, tei pailiya chwng jeswk kha se. Chwng le mungsa si khaimaya borok no le, borok no le joto se support khai-o. Joto si, chwng no le khe khainai se kwrwi chini Tiprasa no le, hwnkhe chwng bahai khe le pai sinai ba borok no. Ta chwng borok chwng no buthar, chwng khe masa no se buthar di, ya di yok nai, bwsa yok ya. Borok hwnkhe hai yogwi ar hai khe tong tong bai laha. Nini kami le biyang bo bwrwi naithok kok rw video. Ani kami Kila digi. Kila digi no tini masa accident wngwi thwimani. Tamo aswk daiti tongno tongno phaikha message. Oh, 50% paikha. Mungsa si khomota se kwrwi hinkhe ba chini borok wala, haino. Hakhe ani ama le wanajakmani si, ani tete no sa si Tripura o pore rw le ang kirijak solai. Ani ama aswk khe kirijak wansa no, buino toklai bo thwilai bo hinkhe na mani no. Hakhe se chwngno oro jaga ta chwng Guwahati tongma o sasta hororo thang, phataro thangma khna bo khe phone kok sakhe. Phataro ta thani kiri songsa hi ho chwngno. Aw, chini Debbarma rok khe nwi borok ni jaga swngla ho, chini Tripura hinkhe chini jaga swngliya. Chini oro no tabuk no phatani borok si si songya kha aswk hinkhe. Haipha oro roni Assam roni le kisa sina. Ang mem swng ta noni para noni obo Bangladesh ni wansa mos phaijak na hi ang sa rwkha. Kila toma para bo, mwtai para o, baba Goria tongmani jaga o. Chini Debbarma chini takhuk joto Tiprasa si chwng hai khe se butharjak. Abo pailailiya si borokno. Ani mokol bethe yang baisa kwrwi, yang baisa tongo, ang khe teisa tongo se, tabuk khe lorwi se kwrwi wngkha. Yang khe tei kwrwi, o yang khe yang bo tongo, oro sibu kirik kha, oro wa bai sukjak ha. Bera bai ta, khe ba bethe kwrwi wngkha, oro dak se wngkha tabuk. Mokol mukchwlwi rok yokjak yang. Mwnak ma swng pai nyamle hi light kwrwi wngkha se. Tama comment khai beli ang tongbai lang bo. Nani rok bo khai de to ani ode nukjaya ang tongma sigra liya. Ani oro le bwspa phailiya ang to ha comment se. Nirok khaiwi de to. Like khai rw bai di baya bro. Motok rangmani khunju. O motok bo sabo se ani khunju yang digi o ta. Hai khe rokolo hai khe samani. Nirokni comment se ang nukliya, nani rok comment khai de tong, naikhe ba ani oro de nukjaya sigra liya ang to ha to mankha. Bo ang thangwi phai phai sanai jo live. Nirok comment nukjaya ang to hana nirokni comment. Ang obo back thangwi phai phai sanai jo. Oh. Omo khai nai phigiro tei kaisa khe. Le tabuk se nukjago na bole bo se nukjaya ang tong phaila ha ani oro. Sorry guys. Nirokni comment nukya ni se pore maya ang tong ha. App kaha, aap kahan se? Main Tripura se hu. Ang bo Delhi se thang bola kila o. Haiphano nuklai yang lai tongna ta net problem. Net problem he, net problem deng tongkha. Sido si sigra liya. Ta tabuk khai nai phila ta all message o khailiya khe tei kaisa khai phima se ma ha. Mai de chakha, mai chaya kho. Naithokjak, naithokjak bo bwrwi le hai se. Hambai, hambai. Pa tini le, pa bai tini le mwkhang kuphur wngsok. Light bai phur tongmano. Ani mwkhang kosoma se, abo mungsa phuljak. Reconnecting bo haino chwng tongthalago. Tamo network de disturb wng tongkha. Comment tongmani pore hini rok lai ani comment se pa phaiya hinkhe ba ang tongmani rok ani comment nukya de, hing ma thani ya de. Hai comment se nukliyo, hai bathak se pai ha. Hinkhe ba, live पे पैसा मिलता है क्या? नहीं, नहीं मिलता पैसा। Good evening, good evening, bahai tong, kaham tongo, nwng le bahai tong? Nini para le boro ba basai, oh my God. Ani para khe Kela digi, Udaipur Kela. Koita jora tongnai tini, sure kwrwi kho, koita jora rok tongnai. Net problem de, net problem wng tongna hai siri connecting wng paibo. Sachi Ranjan, nini comment pore la hamle ang ba, nini para le boro ba, hinwi swngmani, saira hamle Udaipur Kela o hi. Bo se ani comment pore di. Ang jotoni comment se pore bo, nirokni comment pore wi se ang kok sao nirok bai. Kaisa phano comment bad khaiya ta. Tama mui bai mai chakha sa, mai chaya kho, mui hi sungjaya kho. Kila ni biyang side o pasoi Baba Goria tongma jaga o no ani para. Ani ya borsu ya hai se. तुमसे मिलना, बातें करना बड़ा अच्छा। O bachwi bo bwrwi le kaham no hai se. O aswk de naithok tongna tongma, hambai hambai hinkhe. Hai mungsa phuljakya khe aswk naithok tong hai hindi. Video khai kaijak di, video nono samani, video khaijakya kho, ang chwng time maya kho video swnam maya wng tongo. Mane ang to time mao, hai pha ani chwla, mane ani bwsai bo time maya wng tongo ta, hinkhe swnam maya. O bachwi ni khorang bo khwnathok bo hai se, uff, ani khorang bo hai romantic khorang rok ya ni ko, hai khe srima khorang se hai pra pra khe pung pung pra hai pek khe pung hai. Ani khorang aswk khe haya kwpra bata. Video reels khai di. Tama bahai khe reels rok. Camera bo haya kwchwng yani si khaijakya wng tongo ta. Waisa khaya, waisa khaya ni chengkhe do reels khai muchuk pai bo, hinkhe waisa bathak jang khe khai muchuk yang pai bo, hai khe khaijakya wng tong lang kha. Kaisa gan rwchap la bachwi, twma gan rwchapnai sadi. Ang tabuk mai chanai, okay, kaham khe sadi, totra rok kwchaya jar khe do, kwchaya rok tongnai si kaham khe sadi. Berma busu sa kwchap khe kwchap ai, mong kwchap. Ang le tini phai mai chamani si dipor sa cha chaya kho. Kwbwi o khwima hai tong phila. Bread sima sa bread. Kwbwi no nwng agi biyang jani kaya, kainai jak. Busi mali kanoni ni question tamai sangkha. Patha gra jai kisa nirok bai koso to tei chagra chajaknai. आज मैं ऊपर. Nini je bwkha phaimani bachwi, please. Ang hairok sajak khe ta rwchap maya swng paio. Rwchap bo maya wng paibo. Tei muitos maya tama rwchap rwno rwchanai. Ang kapal kwchwng ma swngno bike o le kwrwi ja bwle. Kapal kwchwng khe bike o tongwi swba sa, swba believe khai sa bai le. Ang agino no friend request maya kota. Sido tuma kha. Kaijak kha dei, i kaijak ha tip phuljak nukya de tip kwchak kha rwng khe rwjak. Bwrwi kaham ang, o kainwng bwrwi kaham khe bo kaham kha ta. आज मैं ऊपर, आसमां नीचे, जमाना है पीछे। Toi nwng nok bai di. Nini kok busi maliya ang. Da kano. Tini class ni phai phuru bread pai ti phaima si. Tomato ketchup pai wala box pai wapas pai jaya. Berma busu kwchap mano rwchap di. Berma busu kwchap mani rwchap di tong tongo. Thobo thobo gan rwchap di pasoi please. Ma, har kwchak lasi pe kan bo. Hai nok tong phuru bathroom singer rok. Nini kami le belai no tongthogo. Ani kami hai naithokma se bai. Miya phuru status nuk tei mansta, evening view, sunset, oh, sunset view hi so. Sunset view type. Ani nok gana ni lama tei swkang, lama khe kheto, kheto twi ta ta watwi wajak twi khe se. Oh, sunset ni body pohor sa se. O twi o wng tongjak khe ha naithokmani ta sa sidi ha nok khatang paila ha. Dara khe biyang thangkha ba, thangkha ba sei tongo bo, bo hapha bo nukjaknai soya. O thogo de, thogo, thogo nini yakni mai mui thogo. Ang daily thango, mwtai para de thang nai khe ba kila o de thang. Twima moso yak bai bulthani. Ri yogwi yak lo mo mas mal yak bai. Thogo, thogo nini yakni mai mui thogo. Bolongni miya phaina thangkhe bomo tonangwi phaiwa. Kisa tei khwrang aram khe khangrai bai khebjago. Phiya nini hamjakma nugwi bwkhao kiri, sorry, bwkhao kirima phaibo. Bwkhao twmangma phai siya. मेरा दिल भी कितना पागल है। Ang mai male musi kwrwi. Mai kwrwi khe baga sasnai mano. Bwswk nwng le twma running o twma samung rok kha. Tabuk se jora mungsa samung khaya kha ang. Pitra bazar de thwi thang nwng le bwrwi naithok. Pitra bazar thangya do, tabuk thang thaliya. Ago thang do. Ago khata. Bisa pitra bazar thangmani kahini rok hai kwbangma se chwrai phuru. Chwrai sa phuru chwng kwthang khe ta bai dolo bai kha siya ang kwthang lai. Rang 10 taka twlang thalai si kwthang thalai ta. Nail polish painai thangna. Nail polish 5 taka khe ma uta. Taka bai pitra bazar thalai chwng chwrai phuru. Hingwi thangma hwnkhe ba. Nail polish 10 taka ja. No, 10 taka ja, no, 5 taka ja ta. Nalai na kaisa, khe tei 5 taka. Mane oro bwkrai si kwrwi kha, jera na phailai si dikhung ta. Bazar guri laigra dikhe, sono biyang guri sini rang si kwrwi. Tamo sar sar guri langkha, thanglai langkha. 5 taka na simon ta, bo bai kwtwi chawi phailai simani. Aswk hai rok sang phailai jasa. 10 taka bai pitra bazar kwthang thangwi nail polish 5 taka na, 5 taka ni kwtwi se haba khe thang phailai. Nice song, thank you. 10 ta jora live phaidi. MB se samanai, MB 50 paijak nangkha. Naimani. Sombai, uff, khal chusung thala hai riji. Sombai se mai masa jasi phu. Tei khe ta, chwng pitra bazar thangma tei kaisa kahini dong. Bo khe okoni toja, phone rok baha ta, hapa keypad ko phone. Aphuru khe bai bala bai dolo ang thanglaio. Him thanglaio, aphuru phai phuru him phailaiwi. Hinlai na hai bathalai phuru sam khana lai hata. Bo se hai, "DJ, DJ wale mera gana to baja," tei batsan de de. Bono rwchap rwlai sta kene khe phone tei salai liya. Phone no bo motha khe wng na, motha wi je rwchap motha wi tei khe pai bela bo kene khe phone tei salai liya. Somo somo wng phalai se. Hello guys, hello P1 Vlog. Sengku Mix YT, hello. नमस्कार, स्वागत है। Wow, like done. Thank you. Belai belai khe hambai. I love you guys. B1 Vlog Jamatia biyani bo. Wa roi rwjak soro. Like khaibai di, like, mangso masa nai ang khuk se wa rwjakmani. Nini paijak se kwrwi. Tamo chakha ba aswk pho. Bread cha, bread, mai ma chaya ni. Ang bwsano mai cha rwliya. Mai chakhe mai pai wng cha rwliya khe ba, amtwrwi chai ma tong ang kha rw suk khe. O, ano mai ya gwja de. Aro khe ma tonga. Tomato ketchup kwrwi kho. Paina o pok pai se. Tomano sakhalang kok so saroi samali. Sa bo kok kaham khe saroi sai tong le bread cha o mai ma se ha sa thala hin tang sidi. Ha ale mai ma se ne o khimani se motro sai ma tong kharo su su khe ano mai yang jai ha sa thala bo su hulai tong la hu. Hello, bai, sari kaham. Hello, nono bo sari kaham. Like done, hambai. Bread le sapai ani sa se kwdwk ang songnai bini ang mai bwswk kwdwk chana. Mai ata sa chana gunta. Ang mai se kwbang sa ata sa sa bo chana gunta chana. Ang khe kwchawani kele. ना डर है ना गम, तेरा ना इश्क है ना तेरी वो चाहतें हैं। खुश हूँ मैं तेरे बिना, ना मुझ में बची कहीं तेरी आदतें। Lekha pore, lekha pore tongkho. Teri, nini pura se nukjaliya bwlai kano read more o roisa se. Narwk di. Kwbangma tongkho. Mai masa twi phaimani. Mai masa hwnjago. Mai painai hi. Mai pai masa maro. Hinkhe ba okhwi bohor yo ma tongjago tala. New song क्या है new? New song क्या है? मैं सिंगर नहीं हूँ, मैं बाथरूम सिंगर हूँ। ये भी फिनिश कर दिया। Joy mado khela sini hakaboi. And entry fee 2000 pho. Angkha first prize 10,000 ni 20,000 de box bahai. 20,000. First prize 20,000, second prize 10,000. Jersey tongwi ranai pho, ball kwrwi ni fine ma ranai pho. Juta bai mwthangjaknai pho. Naikol official tongma swai tongba ani bwkhe bread chai tongo. Mai ma chaliya khe bread chai tongkha kha sukha. Khobor kaham, khobor kaham. Killa Joy mado khela chainai Kaipeng Bwlai para songtwi khlainai khela. So, no, soba soba thwngani muchuk. Thangbai di entry fee 2000, first prize 20,000, second prize 10,000. Bophuru se chainai date pok pai daha. Ani tei kaisa phone tongkha ba, nono naiwi sama khamu. Nwng kaijak ya khore, kaijak la hamle hai nuya de muk khorjak. Ako niyo song rwchapdi. Ani niyo song no tongma hi rwchap sinai ba. I love you. De, mai chakha na. Chadi chadi ako kaham khe. Glwk glwk khe daina baidi. Zuhir ano ha ha khur. किस लिए हंस रहा है तू? O nini bwsai naikol de. Ani bwsai no le tongmani ma naikol nai ba. Ani year 15 wngkha, okay, nwng chwrai kho bwle hinkhe ba, 15 hinkhe ba. I love you, baby poo. Like karo, Zuhir, Amar. Aswk khe ang twi nungo, abo se ani bwsao twi se kwrwi kho. Yarok buinilo tungphla khe kono twi phai, tro gara prajak. Bui khe rang rok twi maya simani. Like, like rodi. Zuhir bo ani year khe 23, okay. Ani year khe 23 plus. Tei bo nung di. Ako bwswk nung manai okhlai chai pe bwle twi kwbang khe. Abo se. Twi kwbang ang omo phro rok simi khe swngjaya do, nogo tongkha nungbo sak tharwi se twi. Abo se bwsago twi se kwrwi. Yarok pura ram pura jak khuk swi raha phatai se tongo jepha phro si. Twi kwrwi, twi kwrwi ni phatwi o hima hwngo ta. Masingo khe yakrai se phatwi phlai. Aswk khe twi kwrwi. Yarok hai kwpram ma kwpram ma se, buini hai omo swngya. Pei se bo tong swngna, hingke bo pei se ya, jesu tungphla ma pha se. Hello, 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 nini para boro sa, ani para khe Kerala, Udaipur Kerala bo. Nwng boroni Udaipur Kerala ni ang khe, Amari Jamatia ni bumung khe. Samrit hor kaham, friend hor kaham, asla khe thusnai tma. Like khai rwbaidi, like, like bai aro. Twi nungmani se opong pailangkha. Rohit twma swk tongthokjak la, bahai khe nolo tongthokjakmani nuklang ba ano. Ei Bikash Debbarma, thapra de rwsa muso, comment haya khaya ni khai. Live rok ano comment haya ta khaidi, nungo video thangwi khaidi khe khai tongdi, aro naro phano, hapa live rok ta khaidi, ang jole jao. Aro bo jole o ta, epha oro khe ang Ui, hai tong tongmo, oro khe nini comment nuk tong phai ang hai si, hingke ang nai maya hai khe jolai phai. Ama twma hai kok sa sla, twma hi sa ba ang le, ani para khe Udaipur Killa bo. Maisa handui, ehe maisa ya kho ang. Nwng kaijak de? Yes, ang kaijak. Hai phano ani ama kwrwi. Oh. Hingke ba nwng ma khaisinai ta, mai mui rok songsa di ta nwng no. Mui kwrwi rok ta sa di khar susu bo. Waisa uisu bari mui kwthwng kaima rok phunuk di. Ang le tabuk Guwahati o se hingke bahai khe norokno mui kwthwng kaima rok phunuk ma sinai ba. Ang nogo hingke khaima khamung ta. Ang nogo to, ang nogo tongphani rok tong bole mui kholmani rok. Moso khai, moso bar khe do ang phunukjak bole agi phro. Aphro ni video nai nai bile naiya gajani rok. Hoi rok khol lai mano. Kwmwi no phunuk di, kwmwi phaiya ni soya, hani bagwi ang phunuk maya, sorry. Kok rok kaham khe sana rwngya da nwng. Sorry, ano no entertainment khaiya ni se hai chengra chengra khe sai tongmani. Sorry, boyar. Sitra ma khe naila. Ang sitra hingke no ta ang khaisinai ba, ang sitra achai mani se sitra khe achai phai hingke tei tongma khaisinai. Thaipung thaichuk rok kwrwi kha. Thaipung thaichuk rok tongo, ano kwbangma se, kwbangma ya, sorry. Thaipung buphang thaisa phangsa se kwtwi wngmani ta sari chini nokni aswk khe kothok. Hwnkhe thaichuk bo kolok tongo, kolok phano phangnwi se bo bangya ta. Haikhe bono amatrokno samani nok tola kairok bai sidi kolok rok, dragon fruit rok kaibai di hi. Phalmai de tabok norokno se. Guwahati tamo khlai, ani bwsai bai tongphai Guwahati, ang mwsa khaiya kho tabuk sujora. Mwchango nwnglai hambai, sitra khe bo tani nai tong. Sitra khe bo tani nai tong phu. Ang sitra achai phaimani se sitra, hingke ang tei twma khaisinai ba. Kok kaham khai sakhai si bui nono support khainai na bwle. Aw haino le haphano ang vlog swnam phuru ro hwnkhe ang kok kaham no sabo se. Serious khe khaibo ta vlog ro hwnkhe. Tamo to tabo ang live bo daily daily kok sai tongmani bai kisa funny sabo ta. Naithok no hambai, AR Tiprasa Gaming FF, hello, hello. Nini bwsai Guwahati tamo khlai? Ani bwsai khe Guwahati private job no khaio. Government no malaijak je eba private rok ma khailai le hata. Buini bwsai bai de kharwi thang, tama ang buini bwsai bai khara na, ani bwsai si tongmo khe, ala aswk de chwla ma thoya buini bwsai no kharwi ma phainai ja. Buini bwsai rok no ang hai khe seya. Guwahati life wng bahai share khai di. Ang bono uansuk tongo ta Guwahati ni life bahai bo je mane phaiya khorok si muchungnai ya de ba bahai bo Guwahati ni life hwnkhe video swnamani chanai uansuk tongo ta. Haiphano phatar thangani somoi se kwrwi ang. O spare ani husband bo samung khaio hwnkhe boni bo time kwrwi. Bo horni si 8ta 9ta se nok sok phaio. Hwnkhe ang bo tabuk kaisa training nai tongo ta, hwnkhe ang bo poi 9ta thangkha, hwnkhe nok sok phaikhe 3:30ta rok bajai paio, hwnkhe haino phaiwi mai misong mai chadi manwi hudi, hwnkhe hai sal hai paio, hwnkhe video khaiyoni somoi kwrwi wng tongo, haini bagwi ang video damali ang tongkha ta. Ang le tini se phaio hinkhe sai manya ble, hinkhe ba nwng kisa nai naigra di ta, ano video o thangwi ani video nai naigra di, aphuru khe sinai, nwng ani video se naiya khongkhe nwng ano hai tamo first nukma bai judge ta khai di ta, borok bahai bo bumung twi hai bo swkang nai naigra di ta bahai bo, haikhe buino hwn di ta. Nwng ami bai se ani kotor, kok bo siliya Rijini ni kok. Ang hani bagwi si tabuk tongmani live phaima tongmani video damaya ni bagwi si phaima tongsi. Kaisa video tongmani bo ani husband ni mobile bai si ang shoot khaijak video hinkhe ba bole ta 9ta rok sok phainai hinkhe video edit khaiyani time kwrwi pai phai bo daiti lama mwthang pai hinkhe ba 9ta hinkhe ang tongma misongwi chao hinkhe bo edit khaini khe bo time maya ang bo haikhe khai maya ang tongma kaisa tongmani sasi. Hai phano aswk over acting ta khai di. O over acting ni wng tongna tongma hinkhe sorry ka. Ani girlfriend ni slai phano mwchango. Uff. Nini girlfriend no kha hinkhe resi twi tongmai si. Aro khe ta sadi. Kaham no hor kaham, hor kaham khe teisa kok salaio nang horo samung ma thanai tabo. Okay, khaidi samung kaham khe jepha samung thok chwng kaham khe khaiyoni nango hai de ba. Samung jepha khaitang si kok kotor kwrwi. Hor kaham khana malai lai phinai ka Amor, ang khana phai phinai. Belai tongthokha kok sawi, ang bwdrok bai nwng kok sawi belai no tongthokha. Mane sathok ta, ani rok bai kok sawi ne bwkha khusi phaio, aram nango. Ani girlfriend khe mwchangya, uff. Mwchangwi no nwng girlfriend sana na bwle bono naithokjagwi ni khe tabole tongmani mwchangya sai tongnang bahai khe ta sadi ta. Nwng swkang mwchangjagwi naithokjagwi se bono girlfriend sana na bwle. Phlala ha. Ang bo, ang bo ba ano kakna se soya. Hwnkhe ta kak di ta, bono bai kaijak di ta, tongmani kaga nang ba. Riji Debbarma ang thusinai bai koto thudi akong bwswk time bajai tongkha bo. Noita thusi akong khe hor kaham do khana malai lai phinai. Tip tok ulo ha. Omo de ang panda phuru ramani si. Panda phuru roba bwsa to suru yes mwchang thaya nai si hina hatta bwsa toku ang toku jalo ho. Hakhe no class 3 phuru khe ang tip thai thang ya tip tojak kumani tei kisa bwsa no nana he. Najaya kho khe ba. Tini hai thai phe hatta. Ang khe bini kakna musugo. Dukho ta rwdi ta, tamani bono dukho rwnai ba, bole nono hamjak tongkha, je nono hamjaknai no nadi. Ang le hai, ang le je ano hamjaknai no se ang bo hamjaknai, ang le hamjakma no ang hamjakna le naiya. Sorry, ang hamjakma no naiya. Ano hajak kunai no mana nai bwla ang jotono manai. Ang hajak mano na hangke bo ano hajak hingke tongma nai ba hai de ba hingke. Kwnwi hajak mani nango. Sorry, ang saya salah. Hello, hello, one to one, hello, hello. Oi, BM Debbarma, nwng miya phuru live phaini sana bwla phaikha de. Ang bo ta nuya bo. 11 like done. Thank you. Nwng miya phuru live phaiwi samani, phaini samani, tamani ala nuya bo nini live. Im phaijak tabuk no live bo phai khai pai drop no. Hinkhe tani ang no nukya ba. Notification phaiya rok wng tongkha na ta, ani bagwi nukya wngkha na. Khana nwng khana phainai di sadi sure ang phainai khana khe. Tamo mui songkha ba. Mui songjaya kho tha songnai tha. Tobo tha bo siya. Aswk daiti sabo thunai, Riji Debbarma thunai pho. Thubai ble. Nwng sab se khaijaya ta, khaijak miya phuru sab kharla ho. Miya phuru subscribe khairjak ble ang ba. Hai phano ang post bo helo time ta. Tukuk phuru se bai tongma bo. O miya phano live phainai samani phai tongkha na ta, hi to hambo si. Tukuk phaiwi naimano nukya hinkhe ba ang bo phone naijaliya wng tongphi ta. Hi, Johnny. Okay, all ho hoi rodika. All ho hoi rodika. BM Debbarma ni channel no subscribe khai rw bai di phobaya rok. Je ano support khaima hai khe bono bo support khai lai di. Boni channel o bo ang sai rwnai hai khe ano bo support khai bai di. Do, nirok bwswk hamjak nai lai ano chwng. BM Debbarma no please subscribe khai rw bai di ani live ni live paiwi thangwi subscribe khai rw bai di. Ani girlfriend khe ano hambo hamjago tei ignore bo khai aboni bagwi. Hamjagwi kaham khe tonglai di. Kaham khe tongmani swnam khusi khe enjoy khe live o. Khusi kwrwi khe mungsa ya haya de ba. Tamano mwnwi kha aisu bulo si kwrwi hinkhe bahai khe join khai bai nai ba. Borok si kwrwi, borok si kwrwi hwnmani de wngkha bo siliya. Bulo si kwrwi hinkhe bahai khe join khainai khai bai nai. Buji maliya nini kok borok se kwrwi hinkhe hi saman de. Nang tongmani sakha busiliya. Tini teibo naithok khe nukha. Hambai, hambai. Tamo bulo, busiliya bulo. Vlog mande, vlog channel kwrwi saman de. Join khainai hinkhe bulo rina nango. Ang bo join khai di hi saya bole, YouTube bo boni live bo ha di hi sa bole. Nirok tak boro bo ang de Guwahati bo jasi bara rok khatak sola ha nok. Ang to nok rok tong kwrang ma se. Nok khatang sok to ha, bwsma thang liya. Good evening, friend. Good evening. Ang aswk borokno support khaibo, twmani hwnkhe borok le ano support khaiya. Tani support khaiya wngnai ba khaibo, ang le jotono se khaibo, je channel subscribe khai di hwnkhe, muito tongkhe subscribe khai rwo ang loge loge no. Haiphano kok sate sate rok kok thangya de, hwnkhe khaimaya wng bai ta. Obo naibo ang. Ani husband no se subscribe khai rwo, hwnkhe bobo naibo. Ang naiya, ang naiwani somoi rok maya, bas bo ani se phone naikra kho, hwnkhe bo phone naiyo ta. Boni le somoi kwrwi le je time aphuru se bo naibo, hwnkhe ang khe hai saro wai aphuru se roi rwo. Busy phuru khe. Ako bai ang mobile charge khaigra nwng to phai phinai. Okay, khaidi, khaidi. Pa bwrwi naithok kha friend. Oh, thank you. Kok thik no, i hai no. Thik no ma sajak ta. Chini yang le current se kwrwi, para o de tong tongma, para rok le watwi phai khe current kwrwi wng pai no. Dosto jora tongnai do, siya kho, tongmaya khanai. 9ta tei bwswk baje tongkha ba, 9ta kaya khna, 9ta jora rok tongmanai. Di Jamatia good night, first side thusnai tongma. Nok khatangmani thaipung komoro nok rw khe ang bwswk chakhamung. Apha oro paisa ha waisa bwsi tal soya. Oh, kole twi bo ta hai phano tela thok. Tama mui sungkha, mui hinkhe sungjaya kho, thano sungnai. Thaichuk le masa le ho, oro si nok sai si kwbang kok masa si oro. Beksa beksa khe turi phaijak, ani husband ni boni bo phayang torok tongo ta oro, hinkhe chini borok ni nok thai bo tongo borok, hinkhe nokphang bura thwi phai hinkhe bwhwi tongo, habo bwhwi ta bo oro tei bwsarang loge, hinkhe bahamjak phai tongo, hinkhe borok kwrwi se ba phalai, hinkhe ba buphang. Phang thani phangnwi tongo ta oro se kwbangma bwthai. Hinkhe ba chwngbo tongtwi rok phaijago, hinkhe ba hakhe masa sok lang takra le thaichuk nok sai kwbang khe oro se masa se. Miya aphuru se bai thaichuk se. Oro phaijakmani. Miya aphuru khe pairoi se pelaikha. Ani le MB se paina.